Oportet Filii gaudere, quia frater tuus mortuus fuerat et revivit, perierat et inventus est.